Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Миян уджтас интереснӧй гӧсьтъяскӧд майшӧдлана темаяс йылысь. Тайӧ веськыд эфир, и позяс миянлы сетны юалӧмъяс. Тайӧс позяс вӧчны Контактын, «Юрган» лист бокын. Нӧшта эм WhatsApp телефон. Миян студияын талун сёрнитам, кыдзи сетны кӧлуйлы, паськӧмлы мӧд олӧм. Студияын гӧсть Татьяна Петровна Тырбылева, «Родник» шӧринын уджалысь. Видза оланныд, Татьяна Петровна. Висьталыштӧй, пожалуйста, мый нӧ тайӧ татшӧмыс «Родникыс»? «Родникыс» тайӧ, кыдзи шуны, волонтёрское движение. Кыдз бы тайӧ воссьӧма нин 15-ӧд воын. Ну вот. И сэсянь йӧзыслы отсалӧны кӧлуйӧн. Вот. Челядьлы да подростокъяслы миян сійӧ ставыс бесплатно. Но тайӧ отрасльас ме уджала во. Вот. А мыйла ме кытысь воинныд? А ме уджалі квартираяс вылын. Кытӧн сэтӧні. Бабушка пӧрысь, пӧчьяс бӧрысь ухаживайті. То есть тоже волонтёритінныд, да? Да, тоже ме волонтёр, ме волонтёръяс важӧн. Ме «Сытый гражданин» первой уджалі. Ага. Сэсся вот и бабушкаыскӧд уджалі, и ещӧ на волонтёриті. Сэсся вот и вои «Родникӧд». Ӧтикысь волі. Вот. Меным зэв ёна кажитчис. Мӧдысь вои, сэсся эг нин мун. Вот. А мый кажитчис сэні тіян? А меным ставыс кажитчис сэтӧні. Кыдзи мый сэтӧні колӧ, кыдзи колӧ уджавны. Меным кажитчис сійӧ, мый в действительности йӧзыс локтӧны, да? Мыйкӧ тэ кодкӧ верман отсыштны. Вот юалӧны, эм-ӧ тайӧ, эм-ӧ татшӧм кӧлуй. Вот сотчӧма кодлӧнкӧ керкаас, не дай бог, конечно, да? Вот налы колӧ отсыштны. Ми кӧлуй чукӧртам, и меным зэв долыд, если кӧ мортсӧ ми вермам отсыштны мыйӧнкӧ. А «Родникыс» тайӧ сӧмын паськӧм, сӧмын кӧлуй, либӧ ещӧ мыйкӧ найӧ чукӧртӧны? Но «Родникыд» миян ещӧ кыдзи экоцентр мунӧ. Вот. Найӧ чукӧртӧны, сідз жӧ ми вӧлі принимайтӧны сійӧ пластиковӧйӧн, сійӧ ставсӧ сэтӧні миян вӧліс. Вот сійӧс нуны на переработку. Мед вӧлі миян кыдз бы сиктыд, карыд, мед вӧлі чистӧй, аккуратнӧй, мед ми лолалім. Сынӧдыс мед вӧлі чӧскыд. Вот. В общем, сетанныд кӧлуйыслы, паськӧмыслы и паськӧмыслы ставыслы мӧд олӧм. Мӧд олӧм, да. Мӧд олӧм, да. Видзӧдлӧй, быд морт вермас тіянлы вайны «Родник» шӧринад, шуам, ковтӧм нин паськӧм, сылы нин ковтӧм паськӧм? Да, конечно, быд морт вермас вайны. Но мед, пожалуйста, ме ещӧ висьтала ӧтикысь. Мед вӧлі ставыс чистӧй. Мед вӧлі сортировщицаяс пуксьӧны, ме ачым сортируйта. Ага. Мед сортируйтнысӧ вӧлі, ну, кыдзкӧ сійӧ, но тоже приятно мед вӧліс. И кӧлуйсӧ ми сразу юкам. Вот, тайӧ сэтчӧ, тайӧ татчӧ, например. Тайӧ «Сытый гражданин», вот тайӧ уже, например. «Сытый гражданиныс» на сійӧ мый? «Сытый гражданин», Илья Косин, коді бездомнӧйяс, миян реабилитационный центр. Вот сэтчӧ «Сытый гражданин» проект. Ага. Вот сэтысь ми тоже наясӧс. Постоянно ми наясӧс локтӧны, Илья, значит, Костин звонитӧ меным. Ага. Вот, и локтӧны сэсся йӧз. Тіянлы звонитӧ, мый шуӧ? Илья Костин, пожалуйста, Татьяна. Ага. Вот. Талун локтасны сэтшӧм-то сэтшӧм йӧз. Но куим мужчина, скажем, кык женщина. Ті, пожалуйста, пасьталӧй. Вот сійӧ тійӧ колӧ. А ми уже сэсся локтасны. Вот и корсям. Паськӧм. Вот. Ёна радӧсь, если кӧ вермам, найӧс мича пасьтӧдны. Унаӧс ми снимайтлім ай. Вот бӧръяысьсӧ воліс мужчина, Кропанёв вӧліс. Илья вайис сійӧс, вот, и шлёпан сыа. Ӧтик шлёпан сыа. Ӧтик шлёпан сыа. Да татӧн зэв ломӧлик гачтор. Ну вот. Мый сылы сетінныд? А ми сійӧс пасьтӧдім, знаешь, жених на выданье лоис. Сэтшӧм муса сійӧ Илья дорын, кӧнкӧ сійӧ ста фотографияыс. Вот, вообще, тайӧс кӧ сэсся вот бритны, да, ну, юрсисӧ шӧрыштны, да, парикмахерскӧй, зэв на муса зон. На вошӧм йӧз быттьӧ. Ну, вот сэки меным сьӧлӧм вӧлі долыд. Ме мӧдӧс пасьтӧді, коймӧдӧс пасьтӧдім. И, значит, ещӧ запас. Ну, запасын кӧлуй, мыйкӧ увдор кӧлуй да мый да. Ещӧ вӧлісны кык женщина. И найӧс тоже пасьтӧдім. Найӧ мунісны зэв долыд, дзигласим. Мунігӧс колльӧдіс ставнысӧ. Вот. Тайӧ тіянлы быттьӧкӧ сетӧ зэв ыджыд асланыдлы кутшӧмкӧ бӧртас, да? Бӧртас. Ну вот, ме тайӧ уджыс меным зэв ёна кажитчӧ. Эм, например, кыдз шуны, даже мед деньга оз кол, мед вӧлі мортыслы бур. Ме аддза сылысь кӧ серамбансӧ. Вот, знаешь, быттьӧ меным сійӧ вештісны мыйкӧ. Мортыслы долыд, значит, меным долыд. А мортыс муніс кӧ лёкӧ, но сэтшӧмыс, знаешь, ми мыйкӧ ог, ми кодкӧ лёкӧ муніс сэтшӧм. Висьталанныд, волӧны реабилитационнӧй шӧринъясысь аньяс, мужичӧйяс. Да. Мужичӧйяслы да аньяслы колӧ примерно ӧткодь кӧлуй али оз? Ме имею в виду, гашкӧ, шуба, ну, кӧдзыд поводдя вылӧ вылыс паськӧм, татшӧмыс. Ну, смотря ведь кор локтыны, если кӧ тӧв шӧрын, конечно, шуба. Но татшӧмыс тіян тоже эм. Шубаясыд да курткаясыд эм жӧ. Миян быдтор. Ставыс эм. Ставыс тіян эм, да? Улсяньыс вылӧдзыс вермам пасьтӧдны, сійӧ ыджыд аттьӧ колӧ висьтавны бур йӧзыслы, кодъяс вайӧны, ме ставыслы дзоньвидзалун. Мед водзӧ вылӧ оз вунӧдны, ми ведь Енмыс серӧны сійӧ, мый найӧ миянлы сетӧны, Енмыс серӧны аддзӧ, налы сійӧ бӧр бергӧдчас, бурыс век нин бур. Бурыс бурӧн и бӧр локтас, да? Бурӧн бӧр локтас, да, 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 да. Вот реабилитационнӧй шӧринъясысь йӧзлы отсасянныд. Да. Кодлы нӧшта ті отсасянныд дон мынтытӧг, найӧ вермӧны локны, кодъяс? Миян вермасны локны челядьыдлы, бесплатно миян челядьыдлы, например, ну, и чужан. Чужан кагалы, и подростоклы вермасны сійӧ локны, сійӧ ставыс мунӧ бесплатно. Сэсся зэв уна йӧз миян локтӧны, вот, Украинасьыс ӧні. Мунӧны беженецъясыс, сэсся... Тоже отсаланныд, да? Ну да, да, да. Сэсся неминуча, пӧжаръяс, мыйкӧ сэтшӧм сьӧкыд ситуация мортыслӧн. Ну, сійӧ жӧ вот малоимущӧйяс, кодӧн сэні уна челядь, мый сэні. Ну, отсасям. Видзӧдлӧй, татшӧм йӧзыс, кодыр локтӧны, тіянлы колӧ петкӧдлыны справка, вот ме пӧ уна челядя, либӧ ме малоимущӧй, либӧ ті сідз просто веританныд и сетанныд? Нет, вӧлі сійӧ петкӧдлӧны вӧлі. Петкӧдлӧны вӧлі. Ну и действительно, ӧтикысь видзӧдлан, он ведь сэсся кутас тасысь мый ли, но тетрадь миян эм, сэтчӧ гижӧмаӧсь быттьӧ. Но коді, вот, например, сійӧ, сійӧ, мый сылӧн куим челядь. Пожалуйста, босьтӧй. Эмӧсь сэтшӧм йӧз, кодъяс век нин волӧны тіянӧд, и ті тӧданныд? Эмӧсь. Унаӧн эмӧсь. Да? Вот ми родниксьыд мунім. Сэтӧн миян зэв уна, вот ми тай шуам, ми ичӧтсянь ме зэв ёна любитлі это, пӧрысь йӧзсӧ. Ага. Вот, и ӧні локтасны, да, и ме ведь тэнӧ всё равно аддзам. Ті кӧть кытчӧ нин мунӧй. Ми ведь тэнӧ аддзам, ой, кутшӧм бур, зигласям. Ага. Бара локтісны, мыйкӧ налы петкӧдлам, мыйкӧ колӧ тіянлы. Вот тайӧ, тайӧ, тайӧ. Ну, сетыштам. Мый эм, мый сійӧн и юксям. Ті ёртасянныд ещӧ татшӧмъясыскӧд, да? Да, ми сійӧ ёртъясным всё. Ті асьныд татчӧ ветлӧдланныд, тіян эм зарплата? Либӧ ті волонтёр? Либӧ кыдзи, кыдзи тіян? Волонтёр. Ми став волонтёръяс, сэтшӧм жӧ волонтёръяс. Зарплата миян абу. Уджалам. Ну, всё, добровольное движение, кыдз шуӧны, волонтёрское добровольное движение. Зарплата абу. Ну. Сэсся мый вылӧ ті оланныд? А пенсиятор? Ага. Сэсся вермам неуна кӧлуй босьтны. Ага. Вот со ме вылын, тайӧ кофтаыс родникысь. Ага. Тайӧ увдорыс тоже родникысь. Эм даже зэв мыськыштан да, зэв шоныд, зэв шоныд. Мый нӧ ещӧ колӧ? Век нин и пенсия лоӧ неуна да, ну, экономнӧй. Тайӧ позьӧ шуны, мый волонтёритӧмыс тіян вираныд, да, получается? Менам сійӧ, да. Сійӧ ме ичӧтсянь вӧліс на. Водзынсӧ ме аддзылі каршӧрас, вот тані миян «Юрган» дорас вӧлісны сэтшӧм ящикъяс, лӧз ящикъяс, татчӧ пӧ колӧ сюйны, шуам. Кӧлуй. Кӧлуй, татчӧ мужичӧй кӧлуй, татчӧ аньяслысь кӧлуй, а татчӧ, шуам, кӧмкот. Ӧні тайӧ ящикъясыс абуӧсь, мыйла? Но мыйла абуӧсь? Миян вайлӧны, например, родникӧ вайӧны. Вот ми сійӧ босьтам, ми сійӧ ставсӧ сортируйтам. Вот, и асланым миян ӧні даже, миян ӧні эм склад. Потому что ми сійӧ родниксьыс вуджимӧй, ыджыдсьыс. Да, да. А ичӧтын, ми пятёрочкаӧн, да, и сетісны миянлы склад. Вот, сійӧ, конечно, ёна колӧ тоже благодаритны, миян Анастасия Григорьевна старайтчӧ. Вот, сетісны склад, сійӧ вот Кирова 45 вылын. Ми тӧвсясӧ кӧлуйсӧ, значит, сэтчӧ лэччӧдам. Ми колям вот демисезоннӧй, вот ӧні со гожӧм локтӧ, гожся, а остальнӧйыс миян сэні как бы на хранении. То есть паськӧмыс, кӧлуйыс сэтшӧм уна, мый колӧ кытӧнкӧ склад вылын видзны, да? Склад вылын колӧ, да. Сэтчӧ тӧвсяс мунӧ. Ага. Вот, а гожсятӧ вот ӧні миян зэв уна, миян кӧлуй зэв уна, всё спасибо бур йӧзыслы. Мыйкӧ миян кышалны, мыйкӧ йӧзыс локтӧны да босьталӧны, мукӧдыс босьтӧны аж 10 куплеч. Вот. Но ми неуна часть лоӧ миян вузавны. Но миян, конечно, доныс 50 шайт. Ага. Ну вот. Арендатӧ колӧ вештыны сійӧс, сэсся перевозкаястӧ, сійӧ жӧ колӧ. Ну, коді миян тэчӧма, биг-бэгъясас нин лӧсьӧдӧма, мешӧкъяс став сортируйтӧма, сійӧ жӧ колӧ лэччыны складӧдз, машина колӧ. А кыдз бензиныс кӧ да, абу, машинаыс оз мун, он йӧткал сійӧс. Ну да, да, да. Ну вот. И та вылӧ ті неуна быттьӧкӧ. Да, и 150 рублей ещё. Вот, например, верман босьтны пальто, вот пыралӧй. 150 рублей пальто сета. Час ме ветла тіян дорӧ. Вот локтӧй. Миян эм нин татшӧм юалӧм. Вот сапӧн гижӧмаӧсь. Кутшӧм адрес кузя пӧ позьӧ вайны паськӧм? Паськӧм? Да. Октябрьский, 3, магазин «Пятёрочка». Сэні гижӧма «Родник». «Родник». Виччыся. А ме нӧшта кывлі, мый позьӧ не аслыд вайны, а позьӧ такси кутшӧмкӧ тіян сэтӧн уджалӧ. Но экотакси, да. Сійӧ, конечно, эм, но сійӧ тоже абу прӧста, сійӧ тоже ковмас деньгатор вештыны. Ну, кыдзи таксиын, да? Да, кыдзи такси. То есть сійӧ кыдзи уджалӧ, ті звони, например, менам эм кӧлуй уна кодь, да, допустим. Звонитӧны. Ми звонита таксияс, кора такси, сэсся лӧда сэтчӧ кӧлуйсӧ и мӧдӧда тіянлы, да, ачым ог лок. Или кыдзи, но-ка висьталышт, кыдзи сійӧ. Но ме вот кыдзи вӧча. Ме, например, меным йӧз звонитӧны, эм кӧлуй. Но ме тӧда, кутшӧм меным кӧлуй жӧ колӧ, и ме юала налысь, кутшӧм тіян кӧлуй эм. Ага. Висьталӧй, пожалуйста. Миянлы колӧ зэв ёна, зэв ёна мужскӧй кӧлуй. Тіянлы зэв ёна тайӧ колӧ, да? Да, вот. Висьталӧны, да, да, да. Если кутшӧм случай, значит, ме машинасӧ вызовита. Кора. Ме волонтёр сета. И менам волонтёр мунӧ сэтчӧ. Ме сійӧс проверита, тэ проверь сэні кӧлуйсӧ, кутшӧмджык. И вот волонтёрыс вайӧ. А ми уже ваяс, ми уже ставсӧ выставляйтам. Ага. А таксисьыс мынтысьӧ коді? Таксисьыс ме ачым вешта. А, ті вештан? Не то, что ме ачым, но уна нажӧвитыштан, сэтчӧ колӧ вештыштны. То есть оз мортыс вешты, коді корӧ таксисӧ, а ті вештанныд, да? Ми вешта ачым. Та мында кӧлуй чукӧртанныд, уна-ӧ инасьӧ? Уна инасьӧ. Ӧні зэв уна кутісны босьтны, вот, дай кӧть ми «Родникад» уджалі, вот, во. Уджала, зэв бура босьтӧны детскӧй кӧлуйтӧ. Да, да, да. Вот, подростковӧйтӧ зэв уна, зэв уна районысь вот ӧні тӧдмалісны миян кыдз бы односельчане, менам землякъяс. Вот. Ме ӧтиклы да мӧдлы ме ачым Первомайскысь. Ага. Вот, Куниб интернатын ме уджалі уна во. Ага. Вот, зэв чолӧм налы тоже. Помнита, любита. Найӧ тоже волӧны тіян дорӧ? Да, унаӧн волісны нин. Челядьыслы, вот тӧрыт на волісны менам тоже. Найӧ тӧдмалӧны, ме налы висьтала, кытчӧ позьӧ локны, ме объяснита, найӧ встретита. И, пожалуйста, найӧ босьталӧны. Сэсся ветлӧны бӧрйысьӧны, да? Да, миян сэні мӧд отдел, менам кыдз бы ӧти отделыс взрослӧйджык. А мӧдарас сэні детскӧй, но эм тоже неуна и кыдз бы гырысьяслы. Кӧмкотыд, кутшӧм сэтӧні, ставсьыкӧс сэтӧні, короче говоря, сэтӧні шуам, сэсся Ен да бур йӧз пӧ тай шулӧны. Эм абу сэтшӧмыс, мый новлытӧм кӧлуй на вайӧны? Этикеткаясӧн, шуам. Эм. Эм и сэтшӧм. Эм и 11-й годся даже локтӧ кӧлуйыс. Да? Да. А кыдзи? Этикеткаыс вот сохранитӧмаӧсь йӧзыс, бур йӧзыс. Ага. Вермӧмны тай сохранитнысӧ сійӧс. 11-й годся локтӧ. Ну и, конечно, качествоыс на намного бур вӧліс. Ага. Вот. То есть важ кӧлуйыслӧн качествоыс бурджык, да? Конечно, бурджык. Сійӧ ж материалыс мисьӧ. А тіян чайтӧм серти, вот асланыд чайтӧм серти, мыйла сымында кӧлуйыс тіян чукӧрмӧ? А сійӧ мисьӧ чукӧрмӧ, сійӧ мый чукӧрмӧ, миян сійӧ йӧз босьтӧны. Йӧз босьталӧны, пасьтасьӧны, пасьтасьӧны. Но ме имею в виду, мыйла сымындасӧ йӧзыс асланыслы босьталӧны, мый сэсся вот джынсӧ колӧ сдайтны «Родникӧ», шуам. Мыйла сымында босьтӧны? А асьныс, мыйла. Да, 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 да. Ме сійӧс ог тӧд, мыйла найӧ сымдасӧ босьтӧны. Ме ог тӧд. Водзын ведь кыдзи вӧлі, ӧти пальто. Ӧти пальто, ӧти пара платтьӧ, юбка, гачтор, да, кӧмкот, сандали. Всё, ӧти шляпа и всё. Ӧти шляпа и всё. Ну и сапог сэтӧн, да? Ну, да, а ӧні ведь. А ӧні вот, ме вот сы вылӧ ме ог куж ответитныс. Каждыйлӧн ачыс босьтӧ. Ме, например, муна лавкаӧ, ме понда тоже не оз ответит. Мый ме кӧсъя босьтны, например, колта кӧ, колта. Ну, ӧтикӧс. Абу дасӧс, да? Ну, абу, да. Татьяна Петровна, ми, оказывается, сёрнитім нин джын передачасӧ, ӧні реклама. Давай. Реклама бӧрын бара на веськыд эфир. Экран вылын эм QR-код, кодас позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны юалӧмъяс. А ми нӧшта ась висьталам, мый веськыд эфирын «Родник» шӧринысь Татьяна Тырбылева. И ми водзӧ сёрнитамӧй. Ті висьталінныд, мый ті волонтёр и уджаланныд, ну, зарплататӧг сідз, да? Уна-ӧ тіян татшӧмыс волонтёрыс шӧринад? Вообще, примерно. Верма перечислитны, кодъяс миян уджалӧны. Ну, фамилиясӧ, наверно, не обязательно. Галина Николаевна, миян Елена Владимировна, Надежда Николаевна, сэсся миян уджалӧ Олечка, вот сійӧ. Дасӧдзыс, да? Дасӧдзыс тіян волонтёрыс, да? Эм, Оля сійӧ занимайтчӧ, например, рукодельническӧйясӧн. Ага. Замокъяс отпаривайтӧ, кытысь важ кӧмкотъясӧс, сійӧ миян нинӧм оз шыбитчы. Ставыс сійӧ мунӧ кыдз бы, ну, дело вылӧ. Ага, кутшӧм дело вылӧ? Ну, мыйкӧ водзӧ вӧчалӧны, вӧчалӧны, например, мичаник половикъяс кыӧны, Елена Ключко, миян сійӧ эскизъяс эмӧсь, «Радуганысь» миян тоже вӧліс. Как бы йӧзыс вӧліны заинтересованнӧй, сійӧ мичаник рюкзакъяс, сійӧ даже вуранныд, да? Подушкаяс, мый тэ сійӧ вӧчалӧ, сійӧ даже некор он шуы, мый сійӧ вот кутшӧмкӧ джинсовӧй гач. То есть, да, да, да. Мӧд туйвизь тіян эм, мый ті он сӧмын пасьтӧдӧй йӧзсӧ, но и занимайтчӧны рукоделиеӧн, да? Рукоделиеӧн занимайтчӧны. Вот Татьяна Борисовна миян эм, Бескровная, вот сійӧ снабжайтӧ сиктъяссӧ. Кутшӧм сиктъясын тіян восьсаӧсь? Грива, Вомын. Визябыж, наверно. Ог тӧд, нёльӧдсӧ точно. Сторожевск абу? Сторожевск вроде абу. Абу, да? Абу. Тайӧ сиктъясас, тшӧтш шӧринъясас, кытчӧ позьӧ вайны или кытысь позьӧ босьтны? Таня нуӧ татысянь. Татьяна Борисовна нуӧ татысь кӧлуйсӧ. Ага. И уже налӧн асланыс ичӧтик керкатор, и вот гижас объявление, мый, но сійӧ ставсӧ позьӧ лыддьыны Контактын. Мый вот, дона ёртъяс, локтӧй, односельчане, вот вай кӧлуй, ага, босьталӧй. Кодлы колӧ, детскӧй, да, кодлы мый колӧ. И сэтӧн тоже сиктсаясыс вермӧны сійӧс босьтны, да, да, дон мынтытӧг, да? Либӧ 150 шайтысь? А, сійӧ абу, дон мынтытӧг, сійӧ бесплатно. Бесплатнӧя, да? Бесплатно, районъясӧ, да. Видзӧдлӧй, волонтёръясыс, ті тшӧтш волонтёр. Мыйӧн нӧшта ещӧ занимайтчӧны волонтёръясыс? Ну, волонтёръясыдлы уджыд пыр нин тырмӧ. Просто тэ некор пукалныс. Но мыйджык ті вот вӧчанныд? Вот ми локтам, миянлы колӧ джоджтӧ мыськыштны, а тӧлнад кӧ колӧ лымтӧ весалны, сэсся колӧ пытшкӧс ставсӧ лӧсьӧдны, колӧ сортируйтны. А кымын вылӧ колӧ, например, подросток, дитя, взрослые платья, юбки, брюки. Ставсӧ колӧ сортируйтны. Ставсӧ колӧ сійӧ торйӧн. Эм абу сэтшӧм удж, мый колӧ стирайтны весиг? Сэтшӧм уджыс, знаешь, эм. Но миян бур волонтёръясыс, уджалӧны зіль нылъяс, дай бог ставыслы дзоньвидзалун, босьтӧны гортаныс. Гортас стирайтӧны, да. Даже вежлалӧ вот сійӧ Оля, ой, вунӧді фамилиясӧ. Да ладно, сійӧ Олечка миян сійӧ босьтас да гортас замокъяс ставсӧ вежлалӧ. Сумкасьыд вежлалӧ замокъястӧ, сапӧгсьыд быдлаӧ. Ну, кыдз бы ми отлаживайтам. Фурнитура бура мунӧ. Кутшӧм фурнитура? Фурнитура, например, ну, замок, кизь, платьеясыд, мукӧд локтас платье, да тані кутшӧмкӧ мича рисунок. Ага. Сійӧс уже вундан, уже сійӧ пуктан, сійӧс йӧз любӧ дорога. Мӧд платье позьӧ соединитны сійӧс. Сідзжӧ йӧз локтӧны, висьталӧны: ой, мися, кутшӧм тэнад мича шапка. Сійӧ шуӧ: да, та «Родник», да неужели? Висьталӧ, вот брошка ньӧби, и татчӧ. Пукті, зэв мича. Колӧны оз тіян нӧшта отсасьысьяс? кыдз шуасны тай, лишнӧй ки. Да, да, да. Но мый, колӧны волонтёръясӧ, да. А кыдзи, шуам, позьӧ, но ме вот тіянлы кӧсъя отсасьны. Ме асывнас локта тіянӧ, тук-тук-тук, Татьяна Петровна, лэдзӧй менӧ, ме отсасьны, да? Отсасьны, да. Ті отсасьнытӧ менӧ лэдзанныд? Лэдза. Мый кута вӧчны? Кутшӧм удж? Смотря кутшӧм удж. Ӧні пятёрка, ыджыд родникыд кор вӧлі. Ага. Сэки жӧ сійӧ ыджыд. И склад, и столовӧй, и сэні став сикас отделениеыс. А тані миян ӧтик, ну, мый сэн, ӧти комната. А пытшкас быттьӧ сэн кӧлуйыс нин. Удж тадзи бара. Прӧста он ов менам. А, да? Ну, ладно. Удж сюрас. Волыны ковмас. Волы, волы. Миян бара на эм юалӧм WhatsApp-ын. Кымын сулалӧ пӧ кӧлуйыд и челядьлы пӧ кымын сулалӧ. Тайӧ сідзкӧ сёрнитім нин, но выльысь. Коді сэні юалӧ кӧлуйыд. Гырысьыдлы 150 шайт. Ӧти, шуам, блузкаысь либӧ ӧти пальтоысь, да? Да, но, конечно, меся, коді миян сійӧ унджык йӧз, ну, код ме сетыштала, ичӧтик быттьӧ подаркияс, бонусъяс сетыштала. Кодлыкӧ вӧчышта бонус, ёна. Йӧз ёна радӧсь. Кодлыкӧ мыйкӧ игрушка, кӧнкӧ посуда. Вот. Посудасӧ тоже, да? Посудасӧ, да, зэв ёна босьтӧны йӧзыд. Вот. А челядьыдлы, сійӧ, челядьыдлы миян некутшӧм плата оз ков. Челядьыдлы сійӧ ставыс бесплатно. То есть челядь тіян особой привилегия, да? Челядь, подросток до 14 лет сійӧ ставыс мунӧны. Сійӧ ставыс мунӧ бесплатно. Ті нӧшта висьталінныд, мый татшӧм туйвизь тіян вот ӧтикыс пасьтӧдны, мӧдыс рукоделие, да? Да, да, да. Если кӧ вообще нин туйтӧм кӧлуйыс, либӧ зэв дыр нин куйлӧ, оз инась тіян, да? Оз инась, сійӧ ӧні миян эм. Кутшӧм ещӧ туйвизь эм? Так, туйвизь эм, ми сійӧс нуам переработка вылӧ, нуӧны. Кытчӧ? Иваново. Ага, сэні мый найӧс вӧчӧны? Вот шуам, 10 блузка, 10 платтьӧ тіян эз, но некыдзи эз инась, ӧтторъяс эз некод оз, ну, унджык, да. Ті сійӧс мунуанныд, мый лоас сыысь? Водзӧ. Гашкӧ, сыысь ветьӧкъяс вӧчӧны, мыйкӧ ветошъяс, мый сыысь вӧчӧны? Мый сыысь вӧчӧны, мыйкӧ сэтшӧм. Мыйкӧ передача водзас ми сёрнитыштім, мый тіян, ну, руководитель, бурджыка висьталны тіянлы вермас Анастасия Григорьевна. Сідз эськӧ, да. Сійӧ ещӧ висьталіс, мый вата пӧ вӧчӧны. Вот вата, да, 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 да. Тайӧ зэв колана торъяс, да. Вата зэв колана тор, да. Тіян чайтӧм серти, мыйла тайӧ проектыс колӧ и мыйла тайӧ проектыс зэв популярнӧй? Асьныд. Ну вот ме кыдз думайта, и кыдз ме йӧзсяньыс кыла, потому что не ӧтик морт луннас прӧйдитӧ. Проектыс тайӧ зэв ёна колӧ. Мыйла тайӧ экономитӧ бюджеттӧ. Йӧзыслысь, да, ставныслысь? Да, ну да, мый нӧ локтіс мортыс, ньӧбасис. Челядьыдлы, например, хотя бы. Кутшӧм дона кӧлуй, сэтшӧм сандали да 700 чӧлкӧвӧй. Да ещӧ донажык на. Гырысьӧдъясыс тоже. Век нин ме тай думайта, ме ачым эн пасьтася. 150 шайтсьыд, ме кӧть локті, ме сразу заводиті сэтӧн ньӧбасьны ачым жӧ. Муна куда 3000-сь пальто али босьта, ме сійӧ жӧ босьта 500 рублейысь, ачым ньӧба. Ме зэв, и колӧ тайӧ проектыс, кыдзи даже йӧз, вот ме эг вай. Ага. Книга благодарности, но сэні зэв уна и ставыс, чтобы родник очень помогает, и чтоб дальше родник как бы развивался и жил, да? Развивался, жил. Ті висьталінныд, мый медсясӧ оз тырмы кутшӧм кӧлуй. Но-ка, нӧшта висьталӧй. Медсясӧ оз тырмы миян мужскӧй кӧлуй. Вот сэні футболка корӧны, например, увдор, ну, трусик, да, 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 носки. Вот. Мукӧддырйиыс тӧлнас локтасны вӧлі, да кӧть ачыс кепысьтӧ, сійӧ тӧл кежлӧ, сійӧ локтасны найӧ жӧ бездомнӧйясыс. Быдлаӧ ветлӧны, кияс турдӧмаӧсь, кӧть ачыс кышӧд. Сэки сэсся вӧлі жаль да, кык шапка вӧлі, кияс кӧртала да и кыдзи сэсся налы. Жалитанныд, да? Жалита, а ты что, сійӧ тоже йӧз. Ті ӧні верманныд висьтавны, мед мыйджык, мед ёнджыка ваясны тіян шӧринад. Йӧзыс, конечно, ме кӧсъя зэв ыджыд аттьӧ висьтавны, мый найӧ ваясны, но водзын вылӧ. Миян вот зэв ёна колӧ мужскӧй кӧлуй. Кӧмкот особенно. Кӧть мый, да? Но кӧть мый, но мый ли кӧ эз кутны босьтавны вот дӧрӧмъяс. Футболка ставыс корӧны, вот джинсовӧй гач корӧны, кӧмкот. Сэсся гырысь жӧ... Шоныд кӧлуй, да? Шоныд кӧлуй, да. Кофта да мый да. Джемперокъяс. Гырысь жӧ кӧлуй колӧ женщинаяслы. Ну, сэні ветровочка, платье. Сэтшӧмъяссӧ, да? Хотя миян ӧні эм склад, складас миян уджалӧ Люба нима. И отчествосӧ ме, конечно, ог тӧд, бура нима. Молодец. Вот ме ӧні та разас лэччылі, менам вӧлі зэв долыс сьӧлӧм вылын. Ме кӧлуйсӧ вайи, и кор йӧз ньӧбасьӧны, и радӧсь, и меным сэтшӧм рад. Вот, мен сэтшӧм радлан накӧд ӧтлаын. Нӧшта зэв ыджыд тема. Неуна сёрнитыштам, медся нин сёрниыс колис. Тіян эм абу шӧрин бердад кутшӧмкӧ эковоспитание, нуӧдсьӧ оз, А, да. Миян сійӧс нуӧдӧ кыдзи бы Анастасия Григорьевна, эковоспитание. Челядьсӧ велӧдӧ, кыдзи бы природасӧ колӧ видзны. Мед сійӧ вӧлі чистӧй. Ну, кыдзи пластикыс перерабатывайтчӧны, сэні кытӧн, ну, петкӧдлӧ налӧн. Сійӧ экскурсияс нуӧдлӧ. Тайӧ сійӧ ставыс «Радугаын», сійӧ челядьыс кытӧн миян, местаыд ведь абу, кӧсйисны вӧчны миян «Родникад», а местаыд ӧні абу да. «Радугаын» нуӧдӧны конкурсъяс, молодец. Тайӧ тшӧтш сійӧ жӧ 150 шайт вылад, али тайӧ кутшӧмкӧ мӧд деньга вылӧ вӧчсьӧ, но-ко висьтав. Нет, тайӧ вӧлі сетлісны грант, кыдзи шуисны? Грант, президентскӧй грант. Да, президентскӧй грант вӧлі. Но сійӧ став подробности, сійӧ тоже Анастасиялы, сійӧ мед ачыс висьталас бурджыка. Ага. Менам главнӧй йӧзыслысь кӧлуй примитны, видзӧдны, аттьӧавны. А сэсся пасьтӧдны водзӧ, да? Пасьтӧдны водзӧ. Так, луннас тіян, ті ведь магазин, сійӧс позьӧ шуны магазинӧн? Конечно. Тіян магазин пыр луннас кымын морт мунӧ, но-ко висьталӧй. Ой, унаӧн мунӧны. Ме даже ог шу. Но, знаешь, 100-ӧдзыс волӧ оз? Луннас 100-ӧдзыд оз мун, оз ло, а йӧзыс зэв ёна, вот тӧрыт локтіс миян женщина, Эжваысь, куим челядь сылӧн. Вот. И босьтасис сымында, ме сылы петкӧді нёль мешӧк. Кутшӧм, картопель мешок али кутшӧм? Но миян пивзаводысь татшӧм сетӧны. Мешӧкъяс, да, да, да. Такси пуксьӧдім. Босьталіс челядьыслы, аслыс сымында тор, ещӧ найӧ вайлӧны ведь ожерельеяс. Ставыс мича шарфъяс сэтшӧм, сійӧ любитӧны ёна. Да? Да, да. Сійӧ дырсӧ оз тіян. Да, и вот сійӧ только босьталіс, йӧзыд локтӧны, да. Ме на локта мукӧддырйиыс 9:30 абу. И быттьӧ менӧ виччысьӧмаӧсь. Ме только пыри эгусь пыр, пальто пӧрччыны, уже пырӧм, шуръялӧны нин магазинас. Но ёна бур, ветлӧй, ветлӧй. Но, а тіян и рад, да? Ме рад, конечно. Ме зэв рад, мый тіянкӧд талун тӧдмасим, мый зэв интереснӧй сёрни тіянкӧд сёрнитім. Мед эськӧ тіян збыльысь «Родникыд» дыр на олас, дыр на отсалас йӧзыслы. Волӧй на миян передача вылӧ нӧшта, Татьяна Петровна. Ыджыд аттьӧ ещӧ кӧсъя висьтавны бур йӧзыслы. Всё, спасибо. Кодъяс юксьӧны. Да. Вот миян ваям «Родник», а ми водзӧ сеталам. Ставыслы зэв ыджыд аттьӧ, ёнджыка мича лун, бур йӧзыслы. Зэв ыджыд аттьӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, да. Тіянлы тоже. А аски студияын лоас выль гӧсть и выль интереснӧй сёрни. Ме янсӧдча тіянкӧд и сӧмын быд бурсӧ.